Kardom, nanglitum same chinilo, US labangke Israel atum Iran pen ron dobomlo. Labangke non an sitame bangso aron abangke jutjelang, kejutji kali aphi-ong, ahiring tang-ong-onglo. Labangke isi March 16 arni puthot alam klangthulo. Lake Iran labangke Israel US aron kali labangke. Labangke Afghanistan labangke Pakistan atum angbong alam. Pakistan atum abangsi Afghanistan Kabul along tengkheng phun. Hadak katengkheng pen monit penang an thilo. Bang 400 apat neke monit thilo. Labang alanglitum konatlo ketengkheng pulotangte hospital. Hospital alongsi tengkhenglo, nanglitum mathatha. Hospital along pulotangte monit atum a-ok apran kimi atum leke doji kalilo hadak. Kadokave pen 2000 beds ne dopo. Apalong. Hospital along apalong alongsi 2000 an ne dopo. Ante monit hadak ko-an dojilo. Labangke hospital along pulotangte hadak ke keso kachelang atum saidelo. Alanglitum ajo pulotangte mek kejang tahaipo. Labang adik atum keso tahaipo. Sitame bangso katengkheng pen alanglitum hadak se kechelang dam pen kechepameji kalilo, alanglitum seklaplo hadak mansi. Penang an ke injured detlo. Kopi pulo, kosonlo. Ilitum bangso video along thihek pen ilitum chethan ponnang. March 16, 2026. Non het jonglang, Pakistan atum pulo airstrike alanglitum losi Afghanistan along capital Kabul pu adim isi hospital do, halabangso hospital lake drugs rehabilitation center pusi pulo, hadak drugs kecho amonit atum aphan se kelang adim. Hadaksi alanglitum airstrike lolo labangke adam phunlo, menmen itivet bechot detlo hadak. Labangke bang 400 neke hadak apran namjilo sitame abachet tahaiji. Hadak exactly la-an aphai si thilo pu abangke puthekthe sitame 400. Labangke 408 angbong pusi puponlo. Labangke bang 250 abangke injured detlo mate areng hu sonanglo. Ajuring tangrak pen. Airstrike lo pulotangte lake aso asa le me kechoji kalilo, hadak angton mesi me cholaplo, building an sitame klo rai rai klo phun phun detlo. Nanglitum video sitame thekponlongji. Ilitum kechethan kejoi kenang nak sitame nanglitum mathatha. Akereng kereng si me chodetji monit atum. Ko-an aduk kedoji. Adhek atum abangke lahai building kirupo, bap hetpo. Kehang sarlangpo, jonghe le hang sitame komatlo menmen kerapdunji abangke. Kerapdunji abang sitame avelo. Lapusi adhek atum abangke apran damnanglo. Alanglitum konatsi katpo, kekat athai an sitame ave. La-an me kecho kangdang daplo. Hadak monit atum abang pulo, hadak kethekdun along atum sitame pulo, kerapji apor mose ave, menmen si chotdetlo. Labangke doctor atum sitame hangjo hanghailo. Kerap kachohang. Sitame komatsi me along menmen le kedam pen kerapdun thekpo. Ilitum ahut pen ahut film along sitame thekponlong. Nane bomb ingbopder, ingbopdak, me chodet. Halahai a-film asonthotlo. Sitame film chot halahai abangke. Non bangso Afghanistan la Kabul along hospital along kecho abangke lake film kali lake. Ahok. Lasi nanglitum mathatha. Ilitum kachethansi bang 400 puchot. Dak bang 400 amonit jongsi ilitum dak imagine mate ilitum mathadamlo putangte ko-an amonit ke-ong dak. Labangke bang 250 ta dothulang areng hu keso atum. Bangso attack det pen aphi Afghanistan atum abangke ningje philo, lake Pakistan atum asaiji pulo. Pakistan atumsi lake civilian mate rong arat atum aphansi katengkheng pusi alanglitum ningje ponlo, lapen lason ke chokche piklo, labangke alanglitum sitame alar hui vekji pulo. Pakistan atum chini lor pensi lason hospital na arlen pamesi alanglitum ke nangke-ap pulo. Pakistan atum abangke chekrongkre sita. Pakistan atum pulo nelitum chini lor pensi hospital along katengkheng kali pulo. Alanglitum abang pulo, alanglitum abangke la arlo asong konatsi doma hadaksi katengkheng damchot pu. Hospital anat ke tengkhengkhe pusi alanglitum abang chethanlo. Sitame Afghanistan atum abang kroikre. Labangke alanglitum abang alar chihui vekji pulo. Labangke nanglitum mathatha. Pakistan atum by mistake lason tengkhengdetji ma? Mate alanglitum chini lorsi Afghanistan along bangso hospital ketengkhenglo. Non abangke chininedetlo sitame bangso abirta karjulong atum an sitame kroidam un-e lake. Pakistan atum hadak by mistake si hadak tengkhengdet pu abangke kroidam un-e. Alanglitum chini lorsi katengkheng pusi penang an atum abangke kroidam ronglo. Alam abangke lasonlo, Pakistan atum abangke kroidam abangke lasonlo, TTP pu arlo asong atum abangke la Pakistan akaike sitame tengkhengver pulo. Labangke alanglitum kachepachong lake Afghanistan alongsi kachepachong pulo. Amatsi alanglitum aphan katengkheng ahutsi by mistake si hadak rokoklo pulo. Lasi non adhu abang bangso situation abangke prekchet. Athe hadak kethidun lake civilian atumsi thidun nangkoklo. Lapen ke international a-rules tame hospital along abangke tengkheng longle. Sitame hospital alongsi klodamderlo lapen ke kithi aphai sitame dothupik. Bang 400 an thilot, alamsi bang 400 chotlo. Laso apotsi penang an a-country atum sitame aning thilo. Lapen ke Afghanistan atum jongsi chini pamelo pulotangte je Pakistan atum chini lor pensi dak hospital along ketengkheng pulotangte alangtum ke lake revenge mate alar kechihuivekji pulo. United Nation atum sitame ningjeponlo bangso aputhak abangke investigation pame nangji pulo. Athe Pakistan atum chini lor pensi ketengkheng ma, mate mistakenly si alangtum hapunat tengkheng namdetlo. Halaso aputhak ritarli pame nangji pulo. Lachot ta kalilang India atum abang sitame alangtum ta ningjeponlo lake isi hengnopik asailo pulo. Barbaric pusi puponlo English a-word abangke hengnopik, ingjinso-se pinpen kechokchenei asai. Pakistan atum bangso asai keklem abangke hengnopiklo pulo, India atum abang sitame ningjelo. Lasi ilitum bangso alam abang mathalo pulotangte phere memelo, athe nanglitum sitame mathatha hadak bang 400 neke monit thi-etlo. Jongsi Afghanistan atum revenge mate alar chihuilo pulotangte, puthot Pakistan atum sitame dojoije si alangtum sitame tengkheng lipo. Lapen ke pu sitame ron dolipo. Afghanistan, Pakistan sitame ron dolipo. Lapen ke hapunat Israel, US lapen ke Iran atum aron abangke jutje pinlang. Lalo pulotangte kopilo kemanpo ke, apirthe pen masi ron saidepo. Lapen ke Afghanistan, Pakistan jongsi ron dolo pulotangte India ke ko-ansi kacheholo lang. Dak sitame India asor sitame isi kaphere meme dokokpo athe border sitame chetebok het lapen ke China atum sitame lasonlo. China atum sitame chetebok het. Lasi kopi koson june kevangji lang arni abang ilitum puthekthedetlo sitame risk abangke dokoklo. Dak pen ilitum chiniponlo. Politics ajoine, mate la international politics ajoine, power ajoine, alanglitum mate kachenek lake civilian atum aphan, rong arat aphan, kepano ke rong arat aphan. Alangtum soldiers mate sipahi army atum aphan abangke pathithepo, rong arat atum abangsi sungdun nangrere. Ilitum thekpon ong-olo, kedamtang ron onglo pulotangte kithi aphai ke-ongji ke lake rong arat, rong arat si aphai ongji. Aphi along abangke hadak firefighters atum sitame dolo, hadak me pamepdunlo lapen ke machine pensi alangtum kithitang abang arpum sitame phurlo. Lapen ke penang cricketers atum sitame asi angtong chipilo, alanglitum sitame ningjelo. Bangso aron labangso Pakistan atum Afghanistan katengkheng ke lake hala Israel atum. Israel atum Iran at katengkheng asonthotlo, prek prek pinlo pulo. Non mat ke pu-ansi dochotlang, kaprek kaprek update jongsi dolo pulotangte puthot ilitum chethan thunang. Kaprek birta abangke ilitum chethan athai avelo bangso aputhak abangke. Kopi apotsi katengkheng ma, kosonsi katengkheng ma pu hula ahokpet alam abangke klardak pen chininelang. Laso apotsi la United Nation atum sitame investigation nangji pulo. Puthot chetong thunang kaprek video along. Dome tame kardom.